Hála, aññí tuáñr bacár mazé ar ham no goijjúm. Kiyá, keén óiye de? Mamuye thiañ diyé de 500. Etiya 500 ekkán diyé de añáre sá háibolla. Tui keén óiye de? Bóut dhoóñr ham goijjí. Tui yó dhoóñr ham no nuwa. 500 thiañ aró hone dedde eçé, honikka doiya nái. Tuáñr mama, tuáñr nanor dinor sompotti añár bagor lak thiañ zomi háiyene, tuáñre 500 thiañ diyene, sartifiket loiyé de né? Sartifiket loi lok, zin loi lok, toóu to añáre thiañ 500 thiañ diyé, yían ó bóut beci. Mohábarat cúddo gorí felaiyé ekbare. Boiya goríbar zaga no faitte. Tuáñtte hom óibo, añáttu hom no lager, añáre borabor diyé, añáttun bóut kúci lager. Ere keén goródde? Fáça cúça fen findi ó hoilar fa, azi sasa nama. Hála, aññí tuáñr bacár mazé ar ham no goijjúm. Kiyá, keén óiye de? One añáre biccác no gorón. Tuáñre biccác no goillé almarir loge elle sabi lotkai rakí zaitam goi náki? Toi biccác goillé onor almarir mazé thiañ foicá cóna candi nin hoçé? Eilla faki kiyólla? Gom hotá to. Eilla faki gari kiyólla? Te giya wa, moulovi sáb ki giye falla ya? Ehón giye. Moulovi hoçé? Sára furba jára. Ufel uça foijjonto atiya mosjid hoddé na? Hé, bad de tiya, moulovi luça aner. Luça loire ehón uzu bana faribi. Zor no de, no de, tiya, tiya, tiya. Azi gusso ze thana, gusso thana hoile la thana hoibo. Ekku thanar mazé ekkuare sar faddun fori zagói foribo. Endilla gusso onora honikka háila né? Fazi tui ze thana maijjó bái.